Nod y cynnig rhagweithiol ydy gynnig gwasanaeth drwy'r iaith Gymraeg, fel bod y baich a'r cyfrifoldeb yn cael ei dynnu oddi ar y claf i ofyn. Y cynnig rhagweithiol i mi yw rhoi'r cynnig i gleifion dderbyn gofal iechyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Herwydd ein lle ni dwy gynnig, nid y lle'n hwyr fod gofyn. Mae'r cynnig rhagweithiol yn bwysig i mi oherwydd mae'n hybu'r iaith Cymraeg mewn sefyllfaoedd ffurfiol ac yn helpu ddysgwyr defnyddio'r iaith yn aml. Dwi'n rhoi'r cynnig rhagweithiol ar waith allan ar leoliad mewn ddwy ffordd gwahanol. Y ffordd gyntaf ydy gwisgo'r llunin gyda'r bathodyn Gymraeg ac yn ail byddai bob amser yng nghyferch ynghleifion y ddwyieithog. Hynny ydy, bore da, good morning, fe nid Sophie, my name is Sophie. Parch. Respect. Mae'r cynnig yma sydd yn cael ei roi i'r iaith Gymraeg yn egwyddor holl bwysig sy'n dangos parch ac urddas at gleifion ac yn dangos bod yn bolisi mwy na geiriau a bolisi hanfodol mae rhaid ni cadw. Mae unrhyw un yn fregus mewn ysbyty ar yn gwybod o brofiad fod claf yn teimlo llawer fwy cyffyrddus yn cael cyfathrebu yn ei mamiaeth. Cyhyrydd hyn, mae iaith yn fwy na dewis, ond i rai yn fater o raid. Dwi hefo fod allan ar leoliad eto, ond dilyn cefnogaeth a darlithwyr am y cynnig rhagweithiol rwy'n teimlo'n hyderus i roed ar waith ac yn barod i gwneud gwahaniaeth allan ar leoliad enwedig mewn ardal ble mae'r Cymraeg yw iaith cyntaf yn mwyafrif. Mae nifer o gleifion sydd o cyflyrau megis dementia ac Alzheimer's. Maen nhw'n tueddu gyfathrebu yn eu mhamiaeth, felly mae'r gallu a'r sgil i gyfathrebu yn ei haith dewisol yn rhywbeth o dda i ni drysori rwan dda myfyrwraig ac hefyd dda nyrs yn y dyfodol agos.